Ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа 45 шықәса ҵуеит Аԥснынтәи арепрессиақәа ирықәыршәыз ирызку аинформациа аизгара даҿуижьҭеи. Ари атема иазкны иҭлыжьит ашәҟәқәа ҩба. Анаҩс акьыԥхь абеит ахԥатәи ашәҟәы «Иаҳхамышҭроуп еиҭаҟамларц» захьӡу. Ари ашәҟәы аҟны 100-қыҭак рҟынтә аԥсуа ҵеицәа арепрессиақәа ирықәыршәыз рҭоурых анылеит. 1980-тәи ашықәсқәа раан телехәаԥшрала хәыла аиҳабы Шамил Хәсеин-иԥа Ԥлиа илыдиҵаз адҵала далагеит раԥхьаӡа абри атема аԥшаара. Уажәы, нас, лара ҳара ҳқыҭа абра иануп азыҳәаны ҳара ҳаинициативала абри аӡыргарагьы, нас, ашәҟәыҩҩы лԥыларагьы еиҿаҳкааит. Аҭара ақыҭантә арепрессиа ашықәсқәа раан харада ахара рыдаҵеит 20-ҩык, урҭ рахьынтә быжьҩык ашьа рықәҵаны иҭадырхеит, даҽа быжьҩык рҭоурых иахьа уажәраанӡа еилкааӡам. Абахҭақәа рҟнытә ихынҳәит хәҩык, аӡәы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны дҭахеит. Абасала, 20-ҩык рҟынтә арепрессиа иалаӡит 15-ҩык. Зегь раасҭа Аҭарантәи агәаҟра иақәыршәыз Кәыҵниаа роуп, 10-ҩык аижәлантәқәа харада ахара рыдҵан. Ари ашәҟәы аҵарауаа рзыҳәаны даараӡа акыр зҵазкуа цхыраагӡоуп. Ари архивуп. Абра иҩу аматериалқәа дарбан, абри диссертациак, ҭоурыхҭҵааҩы диссертациа сыхьчоит ҳәа далагозар, иаартны данаԥхьалак, иҩыр илшоит. Насгьы иара аҩаӡарагьы ирҭон. Сара исҳәарц исҭаху, методологиа аганахьала, ари аҵакы змоу шәҟәуп. Катиа, иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп. Абри иӷәӷәоу акәаԥ азҵаз бара боуп. Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы «Иаҳхамышҭроуп еиҭаҟамларц» еиднакыло ахҭысқәа зегьы архивтә анҵамҭақәа инарҷыданы изгәалашәо ауаа ашаҳаҭра рзыруит. Ашәҟәы даҽазныкгьы иаҳнарбоит аиашара, ақьиара, аамсҭашәара аиааира шаго, знымзар-зны ишцәыргахо аамҭа иаҵәахны иамаз ахьӡқәа. Автор иҭлыжьыз арепрессиа аамҭақәа ирызку ашәҟәқәа харада ахара зыдҵаны ирӡыз, иҭархаз рабиԥарақәа рзыҳәан баҟак ирзаҩызоуп. Ҩнаҭацыԥхьаӡа инанагоит ирӡыз ауаа ирыхҵаз ахьӡ, жәлар раӷа шырхыху шьақәзырӷәӷәо афактқәа, архивтә документқәа, ауаажәларра ргәалашәарақәа. Ари аҭоурыхқәа реидкыларақәагьы ус имариаӡам. Ақыҭақәа рылаланы аӡәаӡәала рҭоурыхқәа, рҭаацәа рыԥшаара. Ҳара мацара шаҟа бҳашьҭазгьы здыруеит, шаҟа џьабаа ббалазгьы здыруеит, иҭабуп идуӡӡаны. Ҭоурых дууп абри ашәҟәы ҭлыжьыз. Ари архивуп, ари ҭоурыхуп. Харада ахара здырҵаз рыхшара рмаҭацәа ашәҟәы рнапаҿы ҳамҭас ирыҭан, аҭаацәақәа зегьы ирҳәон ари ашәҟәы реабилитациак иаҩызоуп ҳәа. Сара хҭысла издыруаз ҳанду лҟынтә иҳаҳауазоуп, нас уи ашьҭахь ҳанацәа, сан, сан лаҳәшьцәа. Абри есқьынгьы иашьҭан, исгәалашәоит ишгәырӷьоз ареабилитациа ашәҟәы Верховный суд аҟынтәи ианаарга. Даара гәыблыла иҩуп, иара убас ҟазарыла иҩуп, аиаша азыҳәан сара сабду итәы, нас шәаргьы шәанаԥхьо жәбап, санаԥхьоз абри ҳанацәа иҳарҳәоз, вот, убас илылшеит абри ашәҟәахьы аиагара, аԥсы хаҵаны, дара абарҭ ианаҳзеиҭарҳәоз ахҭыс еиԥш исзыԥхьаз хҭысуп. Екатерина Бебиаԥҳа илҳәеит архивтә материалқәа реизгараан еснагь адгылара шлырҭоз арепрессиақәа раан ирӡыз рҭаацәа. Абри ауаҩ ирлас-ырлас исеиҳәалоит сара. Ҳабдуцәеи бареи шәхала шәеизынхазшәа збоит ҳәа. Изхиҳәаауагьы, нас, 37 анбаҟаз, заҟа шықәса ҵуазеи? Изхашҭхьоу рацәаҩыми, аха абри исхамышҭкәа сахьаҿу, сгәы ҭызго исывагылоу арӷьажәҩа шьаҵас исывагылоу иоуп Лев Константин-иԥа. Иныруеит ари арыцҳара дуӡӡа. Иара иабду Мықә Елҟан-иԥа Кәыҵниа еихсны дшьын. Убриаҟара ииашамкәа аԥсҭазаараҿ ирхыргеит ҳабдуцәа абра, нас ҳара зегьы Аҭара иалҵыз жәлак еицаҳхамзаргьы, ҳара зегьы шьала-дала еилархәу ҳауп. Урҭ ртәы аҳәара даара ихьанҭоуп, абри бара бгәы иҵганы, бцәабжьы иалсны иҟабҵо азыҳәан бҿаԥхьа схырхәоит. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәқәа иҭыҵхьоу Аҭаратәи абжьаратә школ ҳамҭас иалҭеит. Алика Ҭарԥшьԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.